Shalom shalom ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana aganza imitima yacu nkuko bisanzwe ndumuvuga butumwa kwizera Imana Domiti abanshi banzi kuri Mama Dania nongeye kugaruka hano kumbonesha kure ya Baho TV intumbero yanzanye ninka yayindi nayenje kugira tuyage ku ijambo ry'Imana kugira ijambo ry'Imana ryamamare uwo itarashika ko rimushikeko uwo rimaze kumushikako nubundi ntizomutera ikirungurira kugira bigende neza. Turabasaba partage, turabasaba sabone mubikora neza umwami Yesu ashishikare kuduhezagirana tugiye gusenga kugira bigende neza mwarahezagiwe. Turagukengurukiye data mwiza ugororotse ugira neza bugaca bukira utubera Imana igitondo n'umugoroba utugira neza mu mvura no kuzuba mwami nyagora ko ngoma mu magorwa no mahigwe turakubona none nuhabwa ishimwe n'icubahiro ineza yawe mwami nyagora ko ngoma ishishikare kuganza imitima yacu none mwami mwiza turakwinginze kubw'ijambo ryawe tugiye kumva no kuvuga ngo duhagarare hagati abarivuga n'abaryumviriza mu izina rya Yesu tuyobogwe n'umwuka wawe wera ntabari twebwe ariko ishimwe n'icubahiro bihabwe wewe reka mwami rikora ico rigiye gukora mu mitima y'abaryumvise natwe ubwacu litubere mwami nyagora ku ngoma impamba y'urugendo ntabari twebwe ariko ishimwe n'icubahiro bihabwe wewe urakoze ugiye kubidufashamwo turabigukengurukiye tukwizeye mu izina rya ducungu Yesu Kristo umunyanazareti amen. Shalom shalom. Ijambo tugiye gusangira kuri no munsi ni ijambo rifise teme ikubaza ngo waje gukora iki mu rushengero. Haleluya. Waje gukora iki mu rushengero? Mu rushengero ushobora kuba uri kurakora yiki. Tugere gusangira ayo majambo kwa abantu benshi bafise icabazanye mu rushengero. Yesu niwe yabivuze neza ngo rikugwamfu n'uburo bikurane. Haleluya. Ntibishobora kurandurwa biragumana umishengero habaye imene akabaye intama byose biri hamwe kandi byose ni ku mwami Yesu yabitunganije umwami Yesu aduhana umugisha tugere kuvugana ngo wewe uri gukora iki mu ishengero ko wajuzanwe niki mbega umuhamagaro wakuzanye ni uri kurakora canke warabihinduye. Haleluya. Tugiye gusangira rero ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice vyaho ni 21 turaza gusoma duhereye ku murongo wa 12 indanzi y'amajambo yaho iravuga ngo Yesu yirukana abahumanya urushengero. Yesu yirukana abahumanya urushengero. Reka dusome ku murongo wa 2 wa 12 ngo Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana ahindira hanze abarudandarizamwo abarudandariza. Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana ahindira hanze abadandariza mu rusengero n'abaruguriramwo bose ahenura ameza y'abavunja amahera n'intebe z'abariko baragurwa kwinuma. Arababwira ati handitswe ngo ingoro yanje izokwitwa inzu yo gusengeramo ariko mwebwe mwayihinduye nk'isenga ry'abambuzi. Maze impumyi n'abacumbagira baza kuri we mu rusengero arabakiza abahereza abaherezi bakuru n'abanyabwenge b'ivyanditswe babonye ibitangaza akoze n'abana basemerera mu rusengero ngo Hoziyana mwana wa Dawidi baritonganya baramubaza baturumva ivyo bavuga. Yesu arabishura ategome naho murasoma ngo
akanwa k'abana n'abonka waranije mwishimwe, abasigaho asokoroka mu gisagara aja i Betaniya ararayo. Amen. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo umwami Yesu ageze mu rushengero asanga abantu ivyo baje gukorayo sivyo bariko barakorayo, asanga abantu bahinduye inzu y'ubudandarizo, asanga bahinduye mu isoko, asanga baragura, asanga baragurisha, asanga umwe wese yaje kurondera icyo ashaka, asanga ubutumwa bwiza ntibukiriko buravugwa mu rushengero, ariko asanga abantu bahinduye intumbero yabazanye mu rushengero. Haleluya, haleluya. Umwami Yesu ngo afata ingingo yo kwirukana abantu bose mu rushengero, abakurayo, arabasohora. Ahejeje kubasohora ngo hamagara impumyi n'ibimuga, baca babona umwanya nabo baraza, nabo ngo arabakiza. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. None mwene data, icyakuzanye mu ishengero waracunze neza, urahagaze ku izamu, uraraba neza ko icyagukuye muhira, icyakuzanye mu muhamagaro ko ari cyo ushobora kuba uri kuratunganya kugeza kuri uno mwanya. Ndakubwira ngo abantu benshi bazanywe mu rushengero n'ibintu bitandukanye. Yarazi ko mu rushengero bariko barakorayo imirimo y'Imana, yarazi ko abagwayi bariko barakira, yarazi ko abacumbagira bariko barahaguruka bakagenda, yarazi ko abagowe bariko babwirwa ubutumwa bwiza, ariko ngo asanga umwe yafashe ikibanza c'urudandarizo, kwica akeneye kudandaza, udandaza itomati adandaza itomati, udandaza inka yadandaza inka, wadandaza inuma yadandaza inuma. Abavunja amafaranga asanze bariko baravunja amafaranga, asanga imirimo itandukanye, asanga imirimo iteye isoni ari iri kwirakorerwamo. None nawe nagira ndakubaze, aho hantu hagazi, aho hantu uri, aho hantu wicaye, ndakubaza ngo uvyitegereje ubona muri ko mukora iki? Muriko mubwira abantu ubutumwa bwiza, muriko murakiza abagwayi, muriko murakoresha ingabire Uwiteka yabahaye, canke muriko muradandaza? Abantu bu bahugiye mu mafaranga, umwe wese ingabire yiwe usanga ariko arayikoresha mu kurondera amafaranga. Urasanga umuntu akubwira ngo Imana yambwiye ngo mpa amafaranga runaka kugira ndakudugira umusozi, Imana yanyeretse ibi, yanyeretse ibiduga, yanyeretse ibimanuka, ngo none raba icukora kugira ndagusengere. Bene data, ndababwira nti nukuri abo Yesu yavuze ngo impera zabo baramaze kuzironka, nawe impera yawe kwirindiriye ku mwami Yesu. Ndakubwira ngo suzuma, urabe ibigukikije, urabo muri kumwe, urabe neza. Haleluya. Ndakubwira ngo kuja mu ijuru sikivunga, va mwigugu, va mwigugu runaka, va mu bigukikije, raba wowe n'umutima wawe, urabane niyaguhamagaye, urabe ati mbega ndiko nkora ivyo uwampamagaye yantumye. Haleluya. Ndakubwira ngo reka gusamazwa n'ibiriko biraberayo, reka gusamazwa n'ibiriko biraberayo. Urasanga umuntu akubwira ati nukuri naragiye mu ishengero nsitarirayo, naragiye mu rushengero birananira. Urasanga umusenzi akubwira ngo jewe ivyo ubu narabiparitse, ubu narabihagaritse. Kubera iki? Yahuye n'abariko baradandaza, yahuye n'abamaze guhindura intumbero y'ivyabazanye mu murimo w'Imana. Ariko ndakubwira nti mwene data, reka guparika, reka gushira hasi umurimo w'Imana. Ndaguteye intege ngo bandanye urugendo, niko bimeze. Haleluya. Urasanga muri korale ugasanga bariko baradandaza, batazanywe no gukora umurimo. Urasanga mu basenzi ugasanga abantu bariko baradandaza, umurimo barawuhagaritse, ahubwo bariko baradandaza. Ariko ndakubwira ngo bandanya utumbere umusaraba, utumbere inzira y'uwagizene, inzira y'uwaguhamagaye. Haleluya, haleluya. Ndakubwira ngo tumbera mwene data, tumbera kuko imbere ni heza. Imana yaguhamagaye ntabwo izogukoza isoni, ariko ndakubwira ngo abo bose uzobasangayo, uzobasanga mu murimo w'Imana. Abo bose uzobasanga mu gikorwa uzoba uri kurakora. Ndakubwira ngo ni wabura umusenzi uzotsitazwa n'abasenzi, ni wabura umuvugishwa uzokugagwa n'abavugishwa nkawe, kuko bamwe bariko baradandaza, abandi bariko bakora umurimo w'Imana. Kandi ntibishoboka gusobanuka, kuko umwami Yesu yavuze ngo reka ugwafu n'uburo bigumane, biraho nyene. Reka gucibwa intege n'ivyo uri kurabona. Haleluya. Ndakubwira ngo subira mu murimo wewe wawutakaje, subira mu murimo wewe wivumbuye ukavayo,
kubera ivyo wahuye navyo. Umuco ni wewe, ahubwo garagaza umuco. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo mugeze mu mwonga witwa marira mu uhindura amariba. Ni wowe ukwiye guhindura ivyo uri kuracamwo ngaho hantu, abagutera inkokora nabo nyene muri kumwe. Haleluya, haleluya. Ndakubwira ngo umwami Yesu yatsivye ikimoko kugira ngo ahindire hanze abadandariza mu rusengero. Araje no muri ico gikorwa urimo, aje gutsiba ikimoko, araje abahindire hanze, araje abasore, araje abirukane kugira ngo abagwayi, abashonje, abaremerewe n'imitwaro runaka babone kwinjira mu rushengero, babone gutabagwa. Hari ibikorwa byinshi bitariko birakorerwa mu rushengero kubera abantu bahinduye intumbero y'ivyabajanye mu rushengero. Haleluya. Urasanga waraje yarafise umuhamagaro agahura abandi bariko baradandaza akavuga ati nanje narahomvye, reka nanje ndandaze nk'abandi. Haleluya. Ariko ndakubwira ngo suko mwene data, gumana isezerano mwahawe n'uwaguhamagaye. Gumana isezerano wahawe n'uwaguhamagaye kugira bigende neza nshuti mukundwa. Haleluya. Araje abahindire hanze y'urushengero. None mu yandi majambo ndabona neza nta kuntu abantu bari kuja kurondera ibibanza byo kudandarizamwe inuma, nta kuntu abantu bari kuja kurondera ibibanza byo kudandarizamwe inka, byo kudandarizamwo amafaranga ngo bavunja yandi, atari abantu bari barahamagawe, bari bazi mu ngoro y'Imana, bari barahamagawe n'Imana, bari abakozi bo mu rushengero, ariko intumbero irahinduka. Haleluya. Ndakubaza ngo mwene data, uzomenya gute ko abo muri kumwe intumbero yahindutse y'ivyo bariko barakora? Hari igihe bigoye gutahura, ariko ndakubwira ngo ntibigoye, nusenge. Niwasenga uzobona ivyo urimo, uzobona abo muri ko murajana, uzobona aho uhagaze. Haleluya, haleluya. Ndakubwira mwene data, haleluya, Imana yaguhamagaye ku giti cyawe, ntiyaguhamagaye muri Google. Ntiyaguhamagaye muri Google. Uzosanga bakubwira ngo jewe bambwiye yuko mvugishwe ibidasohora, bambwiye ibi nibi, ibintu byaracanganye. Umuntu aramubwiye ati yewe Imana yavuze uku mu rushengero, agaca ahita kubaza ngo wamboneye vyahanuye nde, vyavugishijwe nde. Haleluya. Kugira vyemere, barafise ivyo bariko baratandukanya, barafise ivyo bariko bararabirako, barafise ivyo bariko baracungirako. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ndakubwira mwene data ngo guma ku gikorwa cyawe. Barakubwira ngo waririmbye nabi, barakwari abakontorora, hari abazi gukontorora ingabire, ariko ndakubwira ngo waguhamagaye arakuzi, arazi ubunyantege nke bwawe, arazi inkomezi zawe, arazi aho unanirirwa, arazi aho utsindirwa, ariko ndakubwira ngo reka gukora icyo umwami Yesu atagutumye mu rushengero. Yagutumye kubwira abantu ubutumwa bwiza, yakubwiye ngo ugende ushikira amahanga, kuko ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzovugwa mu isi yose kugira ngo bubere ikimenyetso amahanga. Inyuma y'ikanguro umuhero ni uzoza. Araje rero guhindira hanze, atitaye ku bakuze, atitaye ku banyavyubahiro, atitaye ku bato, ariko araje aje guhindira hanze. Urabe neza nawe ntuhinduranwe hanze n'abariko baradandaza kandi utari kuradandaza. Urashobora kubafatiye izamu, urashobora kubabereye ku izamu, bahagutuma kuvunja amafaranga. Burya abafasha abadandaza bose soko baba bariko baradandaza, ariko umudandaza nyezina n'ujya ariko arinjiza amafaranga mu mufuko wiwe. Ibintu byaracanganye mwene data, ni koko niko biri, byaracanganye. Ariko ntuvuge ngo reka mpunge, reka mpunge mve ngaha mu ngogwa yakimanije amaguru. Gumaho nyene, ariko wewe uhindure ingene uri kurakora. Niwabona abandi bariko baradandaza, nawe uborogera umwami Yesu, mubwite umwami Yesu ko biri kose woza ugahindira hanze. Kuri no musozi ndiko ndabona yuko abantu bariko baradandaza gusa, ntibariko baravuga ubutumwa bwiza. Umwami Yesu no mwizigirwa, azoza kandi azobikora. Haleluya, haleluya. Arababwira ngo handitswe ngo ingoro ya data izoba inzu yo gusengeramo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga ry'abambutsi. Ntibikenewe yuko ingoro y'Uhoraho ibisenga ry'abambuzi, biragahera yuko yitwa mu kaguriro. Haleluya. Burya mu kaguriro haba urusaku rwinshi, mu kaguriro haba induru nyinshi. Burya nta muntu wotwara ngo ugende muyagire mu kaguriro, ugende muyagire mu isoko. Oya, ntivyokunda. Imana yo mu ijuru ntishobora kuza kuyaga nawe ngo muhurire mu rushenge, muhurire muri iyo nzu y'ubudandarizo. Haleluya. Mwami Yesu yavuze ngo yari inzu
ya data, ingoro ya data, ariko abana b'abantu bayihindura iki? Akaguriro. Iyo gihe rero umaze kubona kuri mu kaguriro, bigusaba kuvaho ugahaguruka ukaja kuraba ahandi hantu hatuje hiherereye, ukavuganirayo n'Imana. Kuvuganira n'Imana mu isoko simvuze ko bitokunda, ariko biragoye. Haleluya. Biragoye nshuti mukundwa, biragoye, ntibiba byoroshe, kuko umwe wese akubwira ngo ivyarimwo ni bizima. Hariho abasubijwe inyuma n'abaje kudandaza, ndakubwira ngo nusubire ugaruke. Haleluya. Ijambo ry'Imana yambwira ngo kugwa si bibi, ariko kugugaherayo navyo ni bibazo. Haleluya. Subira wivyukiranye mwene data, kugira usubire mu gikorwa c'Imana, usubire ku murimo, usubire mu murimo waguhamagaye. Burya ni wahamagawe n'umwana w'umuntu. Haleluya. Samweli ngo niwe yigeze guhamagagwa, ariko arahamagagwa ico gihe ngo yarayobegwa ijwi rya muhamagaye ryari ryo, yiba ntiyamenye tahura ko ahamagawe n'Imana, ariko ngo yitaba umuherezi, yitaba Eli. Haleluya. Mbega nawe witavye nde? Niwasanga witavye Eli, bizokugora cyane. Niwasanga ari umudandaza mukuru, niwasanga ari umugrosiste. Haleluya. Ariko mwene data ngo naba ari wewe wisuzuma kandi wimenye, naba ari wewe witahura, naba ari wewe ntaco bitwaye kuvyakunanije, ntavyo bitwaye kuvyagusubije inyuma, ntavyo bitwaye kwasubijwe inyuma na bene data. Abantu benshi bariko baragwa bagwishijwe na bene se. Abantu benshi bagiye kudandaza urusaku, abantu benshi bagiye kudandaza imibereho y'abana b'abantu. Kambwira ngo ujye uramuzi, ujye ibi nibi, cunga urabe ivyo uriko uradandaza. Mbega uri kudandaza iki? Haleluya. Uri kudandaza iki mwene data? Raba neza ivyo uri kudandaza, kuko ari ivyo umwami Yesu yagutumye kuja kudandaza muri ico kibanza urimwo. Niwasanga atari ivyo uhinduri. Haleluya. Waradandaje mwene so, uramushora, umuhimbira ibinyoma, kandi ubikorana umunezero, ubikora ubikunze. Wa muri kuramushora, wa muri kuramubeshera, ugiye yavuze ibi, ugiye yakabije mu kuvuga ijambo ry'Imana, ugiye yakabije yari yambaye uku, ugiye yakabije yari yifashe uku, ugiye yakabije yaririmbye uku. Burya ngo utazi ubwenge ashima ubwiwe. Umuntu atazi ubwenge ashima ubwiwe. Umaze kumenya ko wabishoboye cyane, niwo munsi uba wananiwe. Haleluya. Mbega ko yakabije, mbega ko yabikoze nabi, wamufashije iki? Wadandaje waciye kuri mugenzawe, burya yabigize nabi, ubutumwa bwiza buvuze nabi, burya yavangiwe, burya yaririmbye nabi, burya yakubise amakontreta, burya ntazi gusenga, burya yaryama adasenze, burya yagifungura adasenze, burya bivanye nibi. Warukwiye kumwegera hamukamubaza ati nshuti mukundwa, ivyo bintu bikora bivanye niki? Wisunze iki? Habaye iki? Imana yo mwijuru ishobora kubiguhera umugisha, irashobora kugutabara, irashobora gutabara uwo muntu aho kwari kuja kumudandaza. Raba ikintu maze kubwira abantu 4 canke 5, abatari bakizi kuri we bose bakibonye. Mwijambo rimwe wamaze kumwararaza, wamudandaje kubwo munwa wawe. Haleluya. Cunga ururimi rwawe, cunga imikorere yawe, urabe ivyo uri kurakora, urabe ingene bimeze. Mbega kwa mushoye ijya mbere ugasanga umushoye kubadandaza baraharangura, nabo baja kudetaya. Ni gute bitakwigishije ngo urabe ko mwene so wo mushikira, ureke kuguma asubira kongera kumudandaza? Raba uramuranguje, umaze kumuranguza haraza abandi baza kumudetaya kimwe ku bugingo bwiwe. Yambara uku, yifata uku, asuku, avuguku, agyuku, avuka ha, bimeze uku, byaraduze, yakijijwe avuye aha, ntarakizwa. Haleluya. Haleluya. Abantu benshi basigaye bafise n'umunzane wagakiza. Uraraba ko ari umwami Yesu yaguhaye. Yesu yavuze ngo umucarubanza niwe azoza guca urubanza muri ico gihe. None nawe ko wigize umucarubanza, mbega akazu yarakaguhaye, warukwiye kumusengera. Nimba ariko se wamubonye ko ibasi yatewe. Ariko abantu bubu ngo bariko bagirane, muriko mudandariza mu ngoro ya data, muriko mudandariza mu rushengero, muriko mukora ivyo umwami Imana atabato. Ndababaye cyane kuko araje kubahindira hanze, araje kubahindira hanze. Abantu mwamenye Imana, nibo yantumye ngo nze kubwira abantu mwamenye Imana. Haleluya. Mbega we kuwahindiwe hanze, ugahindirwa hanze n'abadandaza, umwami Yesu atari we yagusohoye, nawe ndakubaza ngo ntacu uzoronka wiregutsa. Wahindiwe hanze n'umurongozi, wahindiwe hanze n'umurongozi wa korali, wahindiwe hanze n'umurongozi w'igicaniro, wahindiwe hanze n'uyakurongoye. Ariko ndakubwira ngo umwami Yesu siwe yaguhindiye hanze.
haleluya, haleluya. Ndakubwira ngo warize, ibyo wize nuhaguruke rero ubwira abandi bantu, ubahanure. Umuntu azoba ukomeye aca mu bikomeye, ngo ahakomeye niho hava amakoma. Mwene data, isi ikomeye niva ku biti by'amakoma. Bwo isi yoroshe ntishobora kuvamwo ibiti by'amakoma. Ibyo uri kuracamo ntibigutere uhungabana, ntibigutere kuryama, ntibigutere kugwa, ntibigutere kugenda kayombekere. Ndakubwira ngo nuhaguruke kandi uhagarare. Ariko umwami Yesu aje gushira ku ihereza ivyo bintu, aje kubahindira hanze. Haleluya. Uba abantu barabuza babasengera abagwayi, barabuze abagira ico babafashije, barabuze ababagira inama, barabuze abobegera, kuko uwo bari kwitura hari igihe basanga ari we yabariye. Haleluya. Ariko ndakubwira ngo haracari ivyizigiro yuko ijambo ry'Imana ariko riravuze ngo araje gusohora kandi araje guhindira hanze. Gumya icyo Uwiteka yaguhaye, gumya icyo Uwiteka mwavuganye, komeza. Haleluya. Nubwo abandi bogira nabi, reka wogire neza. Nubwo abandi boguhama, reka ubasengere. Nubwo bokuvuga, reka uvyirengagize, ubijabuke umere nk'utabibonye. Burya umuntu akuvuze cyane agasanga babiravye nk'utabibona, wewe nyene arateba akikosora akavuga ati none uwo muntu ndiko ndavuga akaba atakintu na kimwe ariko aranyishura, akaba atajambo na rimwe ariko aransubiza, mbega yesi ndiko ndivugana. Haleluya. Umwami Yesu yaraguhinduye ukundi kuntu, bamira ivyamwa. Haleluya. Wowe reka kuvuga ngo abandi bariko barakora ibi, nanje reka nkora ibi. Kora icyo umwami Yesu yakubwiye kuza gukora mu ngoro yiwe. Ureke kurabira kuri banaka, ni warabira kuri naka arashobora kukurangiza agutaye mu manga, arashobora kurangiza agutwaye hatariho, kuko abazigwa ko bari mu rushengero. Umwami Yesu wasese imitima niwe yaravye, aca asanga abo bantu ntabwo bariko barakorera Imana, aca asanga abakozi bo mu rushengero. None nawe mwene data, nenda kuzanira ijambo manura nabo bariko baradandaza, ni kuwiteka yantumye ngo nimureke kudandariza mu ngoro y'Imana, nimureke kudandariza mu rushengero, nimureke kudandariza. Haleluya. Nimureke kudandaza ingabire Uwiteka yabahaye. Imera muyiziga mu ijuru, ntimuyiziga mu bana b'abantu. Uko vyogenda kose, bwira abantu ubutumwa bwiza, sengera abagwayi, shika kubagowe. Haleluya. Simaka ngo bashike ko bakuvuge neza. Hari nabo usengera aribo bazoguca intege mwene data, hari naho abo wagiriye neza aribo bazogusubiza inyuma, hari naho abo wagwaniriye, haleluya, bobo ni wagwa mu manga batazogukurayo. Ariko mwene data ndakubwira ngo shishikara ukorera Imana. Haleluya. Ushishikarunye ufate urugendo ruja mu ijuru. Mu ijuru dufise Imana, kandi Imana yo mu ijuru ize kugororera. Imana izoguhemba, Imana izibuka imirimo wayikoreye, utitaye kuba guhagaza imbere, utitaye kuba gukikije. Ndazi ko Imana yo mu ijuru ije kukugirira neza. Naje wukebura ngo uhagarare magabo, ntuhindiranwe hanze n'abariko baradandaza mu rusengero kugira bigende neza. Wewe wumvise imburi, wewe wumvise ijambo ry'Imana Uwiteka yandungikanye, niwe wo gufata ingingo no kuba maso kugira ureke gusoranwa n'abariko baradandaza bifisemo inyungu, abamaze kubironkeramwo ivyo bakeneye, abamaze kuronka impera zabo hano munsi y'irizuba. Ariko ureke kubishinga ngo ukore ico Uwiteka yavuganye nawe. Iyaguhamagaye niyo muzinanye, burya ntuzinanye nabo wasanze muri uwo murimo. Haleluya. Wewe niwe uzinanya amateka naho umwami Yesu yagukuye, ni wewe ufise n'intumbero yiyuri kuraja naho ugomba kugera. Ijambo narinda kuzaniye kuri uno munsi ryari iri gutera intege, ryari ryo kugira ngo wikebuke n'iryo umwami Yesu yandungikanye, kuko yaravuze neza ngo ntaca azokora atibibanga abasavyi biwe bamutakambira ku murango no mwijoro. Urashobora kuba ari waradandaje utabizi, urashobora kuba utaruzi ivyari byo, ariko umwami Yesu kuno munsi ijambo ari gushikanye ko ndakubwira ngo rabuhindure. Ni wewe wo guhindura, ni wewe wo kwifatira ingingo, ni wewe wo kumenya ibyo uri kurakora ko ari ibikorwa by'Imana nuko ari ibikorwa by'umugwanizi. Ijambo niri nyene amahirwe na yuno munsi, nturindire ejo kuko ejo ntiyahera. Kwihana nuno munsi. Haleluya. Haleluya. Ndakubwira ngo kwihana no guhinduka, gufata ingingo nuno munsi. Ejo sahawe mwene data, yari mwene so yariko
arayaga nawe ijambo ry'Imana. Niyo ntumbero yarinzanye hano hantu. Burya ngo amajambo arahogwa ubundi ntamagwa. Ijambo ry'Imana riragutse, ariko wowe ryashitse kuri uno munsi ni wewe nariko ndavugana nawe. Haleluya. Ndagushimiye mwene data ko wanyumvishije, abari hafi n'abari kure. Ndababwira ngo Imana yo mu ijuru ibahezagire, kandi abashimiye ku ngingo nziza mugiye gufata. Ndababwira ngo umuntu akebura uwumva ntamara ibinonko. Nizeye ko muri abana beza mugiye kumvira ijambo ry'Imana kugira bigende neza. Sama feza n'amazahabu Uwiteka yarabasavye, ariko yarabasavye kugira ngo mwumvirize ijambo ryiwe. None tugiye kurangiza, kuko message nizeye yuko yagushitseko uco Uwiteka yagombye kuvugana nawe cari ico. Ariko cyo dushishikara kubasaba, turasaba jeme, turabasaba sabone, partage, hama mwandike no muri commentaire. Ni vyiza, ego navyo ni vyiza. Ufise ikibazo aza candike muri commentaire, hama tuzogaruka tuganire ku kibazo mwavuze, kuko nta ndabishoboye muri uno murimo wa data, ahubwo dushobozwa byose n'uduha inkomezi. Tugiye gusenga rero, reka dufashanye ndabasengere. Amazina yari wa wundi Kwizera Imana Domitira, umuvuga butumwa, canke Mama Dania. Reka dusenge, hama dusengere muri iryo jambo. Umwami Yesu aduhana umugisha. Uragororotse data mwiza urukundo, uragororotse ntare yo mu muryango wa Yuda, uri Ebenezeri, risobanura ngo no ngaho urahantabariye mw'izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. None Mana, sengeye abana bawe, sengeye ubwoko bwawe mwami mwiza. Ndakwinginze data buja, ndabazanye mu ngo vy'amasengesho. Yo haleluya. Ndakwinginze re mwami nyaguhora ku ngoma data buja. Ijambo riravuze, ariko ingingo yo mu mitima ni wewe mwami nyaguhora ku ngoma. Musesi mitima bagiriye neza mwami mwiza nyaguhora ku ngoma. Aho haleluya. Abatari bazi ivyo barimo mwami buharire, kandi ubagiriye neza mwizigirwa nyaguhora ku ngoma. Ubahe guhindukira, ubahe gufata ingingo, ubahe kugenda nk'abafise ubwenge, boye kugenda nk'imbura bwenge. Ubahe gufata ingingo no munsi, kuko ejo hari gihe atarahabo. Ubagiriye neza mwami nyaguhora ku ngoma. Nibahindukira ubaharire, kandi mwami nyaguhora ku ngoma ubagiriye neza. Ubatera intege mu rugendo, maze mwami Yesu Kristo ushishikare kutugirira neza. None mwami Imana, abagwayi bakize, abashonje bagaburire, abananiwe mwami nyaguhora ku ngoma batabare, abaguye bavyure mw'izina ryawe gera Yesu. Urakoze kuri umwongere mwiza, kandi Imana nivyo dushoboye gusaba ushoboye kubidukorera. None mwizigirwa dusabike byinshi, ukabiduhera ubuntu bwawe n'imbabazi iyo usanze tubikwiye. Dusaba nk'abana, ariko ukaduha nk'umuvyeyi. Turawukengurukiye kirengeye kuri vyose mwami. Uraduha iherezo ryiza, uraduha kuba baragwa b'ubwami. Mashimwe n'icubahiro ushishikare guhabwa wewe mw'izina ry'uwaducunguye Yesu Kristo Munyanazareti. Amen.